Ассаламу Ӏалайкум. Юха а цкъа собар де. ЛадугӀа дӀабохуш дерг. Пуьчаш балахь, хилийта уьш пуьчаш цкъа хьайга дӀабоху ладугӀа. Уьш новкъа пуьчаш ма бац хьуна, уьш муха а цара бийцахь кхетий. Сайна ца хаахь, ас дуьйцур дацара, 22 шара хӀокху меттигахь, хӀокху Америкехь Ӏаш хилча, цхьаъ ца хууш ма ца дуьйцу ас. Кхетий, цкъа дӀадогӀа хьайга боху, хьайн оцу корта чохь хьенан меттана ахьар тоьхна дамгалнаш яцахь, цкъа собар де. Вай, во, хӀуьлла тӀом баьлла, немцашца тӀом баьлла, отечественная война йолаелча, 42-й года дӀавигна ву и Хьалмирза, до, Нажа-Юрт, хьалар Бена-Юрт юй, Бена-Юртара хилла иза, ша тайпана бено а волуш. Вела ма велла цкъа соьга, хӀинца и Ӏовдал аьлла, опять и хӀума ала валла суна, беной и хӀума жожа аьлла. И а ца олуш, цкъа вела а ца воьлуш, ладогӀа ас хьайга дӀабохучуьнга. Армех дӀавигна хилла, тӀом беш Германи кхаьчча, Германех 9 май тӀе деза хьуна, победить дина хьуна, Гитлер вийна, церан вари да а вийна, и дӀабаьлла, баьллий баьлла. Баьлча уьш хӀинца шайн приказ даьлла, шайн по частям цӀа бахккалц Ӏаш хилла, кхетий хьо. ХӀокхунна паспорт тӀехь нохчи ву аьлла, дӀа ца вохавайта, цӀа ца лаллийта, командиро химическим карандашом дӀа а дайина иза, химическим карандашом осетин аьлла яздина хилла, кхетий хьо. ХӀара шеца витта, хӀара тӀемало а волу дера, хӀара хьераваьлча санна дӀа чоьдуш хилла, массанхьа, кхетий хьо, Ӏовдал волуш шен. Ну, Ӏовдал ца хилла, ну, иштта Ӏовдал бено доп олу, дӀа чу тоттуш хилла кхо-кхо. ТогӀи кхоъ-виъ вахьуьллуш хилла сразу. Говр санна домп олийла, онда а хилла. ХӀара дӀа чу воьдуш хилла хӀокхо шен командиро, шена дукха веза дела вуьтуш хилла. ДӀа ца вогӀийта, дӀа ца бохабайта, дӀабохийна хууш ма хилла кхунна. ТӀаккха иштта цхьа бутт баьлла, ши бутт баьлла, кхо бутт баьлла, май дӀабаьлча, июнь, июль, иштта шен дӀабаьлла-кх и. ДӀабаьлча, оцунна и шен немка йойзина хилла, оцунна шен иза езаш хилла-кх цунна, и баронесса а хилла, и хьал долчу нехан а хилла, и шадерг а хилла, генерал да а цунна вийна хилла, кхидерг а хилла, хӀара баронесса немка йойзина хаза шен квартира а, шадерг а долуш, голодать ца деш Ӏаш йолу. ТӀаккха цо и шена еза дела, дӀо и татарин молла ву бохуш волу, шена йистехь волу и татарин вуй, къайлаха доӀанаш деш, аяташ деш хилла. Цо хьа а валийна, хьан вола хьайна хуучу агӀор там мах а бай аьлла, и там мах а бай, шена иштта яло ца леа иза аьлла, и там мах а бина, мой золотой олуш хилла, рыжик олуш, хӀокхунах хилла, нохан мал унт ду олуш, ац мила ю и? Баронессас. ХӀокхо моя золотая нохан мал унт ду олуш хилла. Кхетий хьо? И суна достоверно хууш ду. Ткъа и цара и олуш хилла, и вовшах шайн там мах а байтина, ялийна цо и законно, бусурба а яьккхина, хаза ялийна шен, короче, яьллина-кх цо и доцца дийцича. ТӀаккха хӀинца и цӀа яло корта бетташ хилла, и цӀа муха ялор яра та, цӀа муха гӀур вара та, всё-таки осетин ву. Командиро аьлла, хьо лар тӀехь вуй аьлла, гучу ма даьллехь. Хьо муха воьду иза а эцна, цӀа враг а эцна, немка а эцна, хьо цӀа муха хьан цӀа хьан вогӀуьйту, хьо чу вуллур ву аьлла. ГӀуллакх хир дац цунах, дӀавала аьлла. Дика ладогӀалахь хӀинца хӀокхузара дӀа. ГӀуллакх хир дац аьлча, вукхо хир ду аьлла, хӀан, хир дац хьо чу воллийта вала аьлла, командиро дов а дина, хьуна хьайн нах мичахь бу а ца хаьа, хьайн нах хьалха а беза хьан, хьо цара тӀеоьций а ца хаьа, и тӀеоьций а ца хаьа, уьш дийна бу а ца хаьа, хьан задача яккхий ю, дӀавала, Ӏовдал а ца лелаш, хьан цӀа гӀо аьлла, командиро эккхийнарг цӀа ваийтина. Развод а ца еш, кхетий хьо, и немка кхера а йина дӀалаьллина. ТӀаккха оцу немкаш дӀайоьдуш, цуьнга аьлла-кх: «Мой золотой бино», аьлла. «Я всегда буду помнить. Мой сын, твой сын», немецкий маттахь, гӀазкхийн маттахь дика хууш ма ца хилла цунна. Дайна цхьа хӀун динарг, майна цхьа хӀун динарг олуш, сын олуш, хӀинца майна цхьа хӀун динарг олуш. Вукхунна кхеташ ца хилла. Иштта и дӀа цӀа вахана, они попрощались, не успели толком. «Я тебя буду помнить, мой золотой рыжик», аьлла цо цуьнга, «и твой сын тебя прославит на всю цхьа хӀун дина мир», аьлла. И аьлла, и цунна ца кхетта, Хьалмирза цӀа вахана, командир, короче, кхетта, и американчик даьлла, и где-то этот разговор записан был, кхера баронесса ю, хӀокхунна тӀехь следить деш хилла, и записать дина. ТӀаккха иза американец, цхьана американец эпсаро и ялийна шена тӀехь вукхунна, кхо-биъ бутт баьлча ялийна, муха ялийна-кх цо иза. Уже почти 46-й годехь, в начале 46-го, января ялийна цо, это документально зафиксировано ду и. 46-й годехь января цо и ялийна Америке хьаялийна, это тоже задокументировано. ЦРУ хаттахь, цара дуьйцур ду хьуна. ТӀаккха и документировать хьаяьлла 14 июня 1946 года цо кӀант вина. Рыжий а волуш, золотой а волуш, онда а волуш, цхьа хӀун яхь дина, дика онда а волуш кӀант вина цо, кхетий хьо. Офицерна и хууш хилла, и шен кӀант воций, и нохчичун вина вуй, и шадерг дӀаяздина хилла церан, кхетий хьо. Ну, шена и езарна, и баронесса а хиларна, хьаялийна-кх цо и царских кровей аьлла шен дагахь. Хьа а ялийна, хаза дика Ӏаш хилла, уьш кхин а бераш хилла, церан шиъ-кхоъ хилла, шайн Ӏаш хилла уьш. Но главный дигахь цигахь хӀун ду? Аса баронессас шен кӀантий дӀадийцина, хьан да нохчи ву, Хьалмирза ву, Нажа-юьртара, Бена-юьртара ву аьлла, цо и цунга дӀадийцина. Кхетий хьо? КӀантана и дагахь лаьтташ хилла, 12 шо кхаьчча а хилла, 13 шо кхаьчча а хилла, 4 шо кхаьчча, 14 шо кхаьчча а цунна дагахь лаьтташ хилла. Ну, цунна ойла ца хилла-кх Советский Союз, холодная война, закрытый занавес аьлла уьш Ӏийна. Хан дӀаяьлла. ХӀа? ХӀинца хӀара президент вала везий хьуна, Трамп? Дональд Трамп аьлла президент велана хьуна цхьанний дагахь а доцуш. ТӀаккха и ваьлла ма ваьллехь, сразу дӀахаттал Нажи-Юьртара меттиг тӀера почте отделени юй, цига стохка марха даьстинчул тӀаьхьа, дуккха ялий марха даьстинчохь бандероль ши кот чохь йолуш, цхьа открытка а йолуш, цхьа странный стихиш йолуш, хӀунда еанера алий. ДӀахатта, и бакъ ду дац алий, тӀаккха хуур ду хьуна, дӀа а гӀой, оцу почтовый отделени а дийна ю хьуна, и главный начальник почты а дийна ю хьуна. ДӀахатта цуьнга и бандероль хӀунда еанера аьлла. Ши кот йолуш, вевзаш воцуш, цкъа а Америкица связь йоцуш, нехан сагана мара хӀунда еана? ТӀаьхьало хӀун ю хьажа? Висний Хьалмирзий цхьа а ван, хьан ма баьхкиний уьш Бенара меттиг тӀе? Кхетий хьо? Иштта шайн проверка еш яийтина ю, кхин цхьа а тӀаьхьа висина вуй техьа, цхьанна и претензиш хир юй техьа, шайн ваша ву аьлла, шайн вешин хӀун яздина доьзалш бу аьлла, висина цхьа а вуй техьа аьлла, шайна ю аьлла хетачу тӀаьхьениг яийтина ю цара иза. Хьо хӀинца вай нохчи дуй, иза важа аьлла, хьо и даздина, и дийца вала. Ву Трамп нохчи. Ахьа вац аьлла доказатель, ша хьераваьлча санна чу хьодуш ву, ша дийр ду аьлларг хьадеш ву, пен бийр бу аьллахь, пен цо бо, аралохкур бу аьллахь, ара а лохку. Цо иштта просто так дуьйцуш ду и шен бусурба ца беза бохуш. На самом деле, бусурба, бусурба, бусурба бохуш, и нах айба гӀерташ дуьйцуш ду цо. Къайлаха секретный хӀума ду цо лелош ерг, кхетий хьо? Наоборот, весь мир оцу бусурба нахана гӀо деш. Ракеташ тоьхча, ша тухур ю аьлла, тоха а тоьхна, цхьа дана лаза а ца вайтина. И ма ву воккха артист, кхетий хьо? Ша нохчи ца хилла, кхин мила хир ву и артист? ЦӀена нохчи ву-кх и, цӀена бено санна ву-кх и, Ӏовдал алам ца лаьа суна, Ӏовдал хӀунда ву иза вай? Умный ву, массара Ӏовдал ву олу и вац, танк санна чугӀурташ ву, хьераваьлча санна тӀетухуш ву, шена йистениг кхоьссина буй тоьхна дӀа а вогӀуьйту. Зударшка бегаш ца бойту, кхоъ зуда хилла хьуна цунна, и хаьий хьуна? Маситта бер ду хьуна, зударшка бегаш бойтий цо? Ца бойту. Нохчаша ца бойту зударшка бегаш. Анализ ел ахь, ойла ел ахь. Со а ву хьуна цунна тӀехь наблюдать деш, дукха хенахь дуьйна дӀа. Смотрю, наблюдаю. Суна дика бевзарш, 22 шарахь американцаш бевзарш, бевзарш, кхетий хьо. Ма къийсало хьайна ца хууш дерг, ма дийца, и пуьчаш бу алий, Ӏад тӀе хьайна реза вацахь. ХӀара дӀатесчахьана волуш ву, вай гума боху, цхьаммо распространи эту информацию. Пусть дӀахаийта, и вай ву. Хьалхе дуьйна дӀа вай дайша дуьйцуш ца хезна вайн инглис кергӀур ду бохуш. На самом деле инглис кергӀур дац. Вай нохчий дӀо Нохьа тӀаьхье яа ю, тӀаьххьарий вайна тӀедогӀур долуш ду, нохчий къам главный хир долуш ду, кхетий хьо. Э Трамп ву, хьо, и нохчичун ву, Хьалмирзин вина кӀант ву, кхетий хьо. 14 июня 1946 года. Хьо хӀинца и дийца соьга, и дукха деха дийца, со лаца а лаьцна, хьуна вахьа а хиъна, кхуза цӀа а веана, хьуна кхаа-диъ сахьтехь вахьа хиъча, хьо кхета мегара, хьо сихло, бакъ дац ала. Соьга кхаа-диъ сахьтехь дийцийта, Билл Клинтон гинера суна, цхьа хӀун дина Джордж Буш гинера суна, Боб Доналд царна, варий цу хенахь Блин Клинтон царна волуш, мича волуш вара иза, президент волуш, кандидат Боб Долца а къамел динера иза 96 года. Ма дийца, собар де, сиха ма ло цкъа. Цкъа хьайга дӀа а ладогӀа, распространить дичахьана волуш ву. Пуьчаш балахь, пуьчаш бу хьуна, зен ма ца дой цо и ву аьлча. Ма хилийта. И хьош Ӏехьо, тӀаьххьара оцу Бена-Юьртахь, столица мира а йолуш, хӀара дӀадоьдуш шадерг. И главный чечняш, цхьа топ ца кхуссуш, шайга захватить дина хир ю кхунара территориш. ЦӀена къам долу дела, ас хьоьга муха дийцина? Хьал долуш къам, хьажа цуьнга дашо корта а болуш. Ну, всё равно старик валахь, хаза ма вуй иза. Нохчий ма бу уьш ша берш чӀогӀа хаза. Ӏаьржа а бу, кӀай а бу, цӀе а бу, дӀахьажа. Ну, так бывает, немцочо кхиийна ву-кх иза, хӀун дийр ду, иштта тӀом хилла, цу хенахь иштта ситуация хилла. ХӀинца хьуна и кхин ас деха ца дуьйцу хьуна, запомни раз и навсегда. Запомни, хьайн тӀаьхьега а дӀадийца иза. Вайн хӀинца даккхий хилла, вайн къанделла. ТӀаьхьега а дӀадийцалахь, и Трамп вуй, цо хьадалор долуш ду хьуна шадерг шен метте. Нохчийчохь Бенахь столица а йолуш, кхетий хьо? нохчийн лаамнашкара дӀагӀур долуш дона, распространение, завоевание без единого выстрела всего мира, равняться а деш, вайх хьега а хьегаш, Ӏалелай цӀена цӀий долуш нах ду-кх шу бохуш, хьега а хьегаш дӀагӀур долуш дона шадерг. Ца теший? Ма теша. Собар де, со цӀа веачахьана дуьйцур ду вай дальше. Дала атта бойла, Дала могуш-маьрша леладойла.